Mông anai thơ ayŏng adơi gơmơi, bơni ƀuôn sang khăp ƀing jing hrơi anai gơmơi kiăng pơdah tơlơi yet lĕ kơ met wa khua mơduôn ta ră anai lĕ tơlơi dŏ kơ tơlơi lu tui duah tơña hiư̆m pă kơ bruă. Laih dơ̆ng lu mơnuih ană ƀuôn sang Đêga tơdŏ anih lŏn čar Việt Nam, đa lui sang anŏ, đa lui rơkơi hrơi, đa lui hma pơdê, tui duah sem bruă mă kiăng hmâo tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Anŭn tơlơi dŏ čang rơmang anŭn lĕ ai ñu ta hmâo ƀuh anŭn, ƀuh hmâo mơ̆ ñu dêh. Lu yơh kơ tơlơi rơngot. Tăp năng mơ̆ng tơlơi hơdip ta ră anai lĕ ta ƀuh lu mơta tơlơi hơdră, tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng huă. Laih dơ̆ng hăng tơlơi Yuan ñu ngă mơneč mơtam yơh, mông anai yơh, kơ tơlơi ta ƀuh anŭn lĕ ñu brơi kơ ană plơi pla, ană dăm, ană dra ta nao mă bruă plơi dih, ƀôdah čar dih čar anai. Tăp năng dơ̆ng hrơi juh anai lĕ mă bruă pơ anih Bình Dương Đồng Nai anai lĕ ƀu hmâo kơmpŭ ih dih dah. Hrơi juh mơtam ih đĭ mă bruă. Ñu ngă. Laih dơ̆ng công ty, ƀu djơ̆ công ty Yuan ôh ngă khua, ăt Trung Quốc mơ̆n. Anŭn ta ƀuh ră anai anŭn tui ih ƀuh anai ñu, hiư̆m pă lĕ Yuan anai hăng Trung Quốc. Laih dơ̆ng ană ƀuôn sang ta nao mă bruă tui ih ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp dêh. Anai kơ abih bang met wa khua mơduôn hrơi anai hrơi juh ih. Lơ hrơi lĕ, hrơi lĕ hrơi juh, lơ 26 ih. 26. Blan anai blan 5 ayŏng adơi. Dua pă hrơi abih yơh blan 5. Tơ ayŏng adơi, mơthơr. Ôh, dih ayŏng adơi. Mơthơr nao, blŭ nao yơh. Mơ̆ čih mơdơi ayŏng adơi ƀuôn sang. Yua kơ anŭn. Tơ rai Yuan nao anai yơh, lui amĭ, lui ama, lui ayŏng adơi, lui ƀuôn sang ih. Đa lui amĭ, lui anăk, lui aneh. Đa lui hma pơdê đa. Đa lui drem gơnam yơh, wơr bĭt abih yơh, pơk sang ta, đang hma ta. Anai, đa lui sa ông dŏ ƀơi ƀôn. Đa sa mô̆ dŏ ƀơi ƀôn. Anăk jing hĭ thâo krăn ta. Pơ hĭ mă bruă. Pơ ƀĕ bruă ƀơi hma ta anŭn ƀơi ngă anŭn, hma ta mơ̆, lŏn ta mơ̆ anŭn. Yuan năm plơm ƀeo abih nao sĭ ta anŭn, pơjing pơlôč ta anŭn, pơjing pơlôč pơrai ta ƀơi brư̆ lĕ anŭn lah. Laih anŭn anai ngă. Čeng tơdah anăk aneh ta tơdah thun ƀai hrơi pă anai huă ƀai abih yơh. Huă lĕ abih jing Yuan ñu anŭn anai ngă jing hlŭn ñu yơh. Anai ta anai, dŏ anai lĕ ta anai, pơ tơl anăk aneh ta dơ̆ng anŭn. Ta anai tŭk huĭ đuaĭ abih, čơlah čơlap, ta ƀar lŏn ala rai đuaĭ hyu. Tơl anăk aneh, ta ƀuh dơ̆ng ta. Anŭn yơh. Yuan kang đơi yơh yơh. Laih anŭn anŭn dơ̆ng lĕ. Pơk tan, ñu lĕ pơk ñu mơ̆n tơdah. Sang ñu lĕ sang ta, ñu mơ̆n tơdah. Anai hĭ anai anŭn, mă lŏn ala anăk čơreh ƀai anŭn, lŏn nhà nước, lŏn công ty ñu lĕ anŭn. Yuan ñu lĕ anŭn. Anai ñu, kơ arăng eo ñu phat kơđi ñu lơ 7 ih. Lŏn 5 anŭn ñu lĕ. Ñu lĕ ƀing nước ngoài, ƀing quốc tế, ƀu thâo sem nao ôh, ƀơi lŏn anŏ Việt Nam, bruă tơ ñu, ñu lĕ. Anŭn lŏn Việt Nam. Hiam, lĕ lŏn Việt Nam, yơh, ñu tơhăm ƀu dưi sem lĕ, ñu ngă ƀơi lŏn Hà Nội yơh mơ̆n anŭn. Ơ lah. Pơ anai lĕ ngă ƀơi lŏn anăk Đêga ta lĕ. Ƀuh yơh ƀăn grăng ƀarăng lĕ ñu lĕ, dua lĕ ñu lĕ anai. Anŏ brơi lĕ tơlơi lĕ ngă ñu lĕ. Tơm brơi tơlơi lĕ ngă mơ̆ krư̆ ƀing ih pô mơyă gơ̆ ih. Ƀing anŏ mă tơng hă gơ̆. Anŭn yơh. Tơm mơ̆ brơi tơlơi lĕ ngă, tơm mơ̆ tơlơi lĕ ngă ôh. Yuan ƀlŏr ai, ñu pơai lĕ anai lĕ ngă lĕ dih. Ñu nao ƀăn hăp arăng dih anŭn ñu pơai plĕč ƀơi plơi ñu dih. Ơ lah. Ƀơi lŏn ala ñu dih. Anai ƀuh, lŏn ala ta ñu čang mă nao. Čang kơ ayŏng adơi ta wơr bĭt hĭ. Bruă ñu ngă anŭn. Lŏn čang kơ ñu lĕ kơ pơƀlŏr kơ mơtiač yơh, brơi anŏ quốc tế kơ, ƀĕ kơ wơr kơ lui mơ̆n lah. Anŭn ñu mĭn. Anŭn ñu mĭn ñu. Anai ñu ƀlŏr, anai ñu mơtiač, anai ñu plư. Lĕ anŭn mă ayŏng adơi ta anai ngă lĕ. Mă ta anŭn lĕ, pơđĭ anŭn dih ta soh. Ta čere ñu lĕ. Ta pă roi ñu lĕ. Tơ tơm anăk čơreh ƀai ta mơ̆ tơm pă roi lĕ. Mơ̆ pă roi nhà nước ôh. Nhà nước Yuan anai trŭn nao. Nhà nước ñu trŭn dŏ anŭn ƀơi ta dih, lŏn ala dih. Mă keo ta, mă mơtâo ta, mă čoh ta, sĭ ƀơ̆ng dih, sĭ ayŏng adơi ta, ană plơi pla ƀôn sang ta. Ñu sĭ abih anŭn ñu soh laih. Anai ñu či pơlăm. Pơlăm ƀơi anăp mơnuih ñu thâo. Pơlăm ƀơi adih, adih ƀuh mơ̆. Pơlăm ƀơi quốc tế, quốc tế thâo mơ̆. Arăng ƀuh abih yơh, tơlơi ñu ngă. Anŭn yơh. Samơ̆ ƀing gơ̆ mơ̆ tơlơi anăk mơnuih gơ̆ kơ ƀing gơ̆ kơhnâo anŭn gơ̆ mơ̆ tơlơi khăp, tơlơi pap, mơtâo mơblang brơi juă lŏm brơi thâo plih. Ơ lah. Brơi thâo pơmĭn. Brơi thâo đuaĭ wih. Anai abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta lĕ đaŏ anŭn ngă soh ih anŭn, ngă ih anŭn. Anai gơ̆ ƀu ngă. Ơ lah. Anŭn ta ngă soh, ta mơnuih pô lŏn ala đaŏ kơ Ơi Adai. Dêh ta, ta mơ̆ soh ih. Ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta lŏ trŏn laih. Yuan trŭn hơbĭn lĕ, mrâo anai mơ̆n lah. Dêh yơh. Kâo gơ̆ prŏng lĕ tơkeng kơ thun 80 ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo lĕ nanao kơ thun 80 ayŏng adơi. Tơm kâo truh kâo prŏng kâo mơ̆ thâo ƀuh Yuan. Mrâo kâo thâo hluh anai ƀuh Yuan nao lah. Anŭn kâo thâo ƀuh Yuan nao ôh. Anŭn yơh. Yơh tơkŏ sơdrông ngă sự nghiệp anŭn lŏ lah. Kâo gơ̆ prŏng lah ñu trŭn ngă sự nghiệp anŭn ñu ngă kơ anŏ kâo lĕ ƀă anŭn. Hĭ anai ñu ngă čơ dơ̆ng truh hĭ anai. Ƀing mơ̆ bồi thường anăk čơreh ƀai anăk Đêga ƀơi anŭn, lŏn ala ƀơi anŭn lĕ. Jing lŏn ană ƀôn sang kơ jing. Lŏn tơ să Čư̆ Lơkom anŭn. Lŏn ană plơi ƀôn sang mơ̆ gơ̆ ƀôn mơ̆ gơ̆ ƀu dŏ ƀơi anŭn lĕ. Sang mơhŏk Hoàng Hảo anŭn. Tơ mơ̆ bồi thường ôh. Yuan anai dŏ mă mă lui, pơh lĕ ƀôn sang đánh canh đánh cờ lĕ anai ñu lĕ. Anŭn arăng đánh canh đánh cờ anai, Jrai dŏ dih huai, anai dŏ dŏ dih huai, ƀơi anai anai. Anŭn arăng phe lŏn ƀơi anai lui anŭn, lĕ ñu lĕ anŭn ñu lĕ. Pin plư ƀôn sang kơ mơ̆ng blung lŏ kơ ƀu thâo lĕ. Ƀôn sang kơ đuaĭ dih tŏh anai Yuan ñu. Ƀơi ƀơi tŏh anai kơ hai dŏ ƀơi lŏn mơ̆ng gơ̆ dơ̆ng, ƀơi mơ̆ng gơ̆ dơ̆ng yơh. Jing hma abih anŭn abih yơh. Mơ̆n anŭn dŏ dơ̆ng anai. Anŭn yơh. Ƀu Yuan ƀlŏr, anŭn ƀu pô abih ƀing ñu lĕ anŭn. Ñu mơ̆ huĭ dơ̆ng ñu lĕ thằng tộc yơh ñu lĕ. Thằng tộc yơh. Ƀu Yuan trŭn anŭn ta. Tơ lĕ ta anai dŏ anai, ñu lĕ tơ tơ hrơi anăk čô ta ƀuh dơ̆ng, ƀuh rai ta. Abih, mčah abih yơh. Yơh, yơh. Anai ƀôn sang ta dŏ čăk, dŏ he, dŏ ur, dŏ krao, dŏ rơkâo, dŏ kơwưh. Kơwưh hrơi pơta rơngot mơ̆n tai, ta pơthâo ngă mơ̆ kơnơ̆ng kơ mơdiah đih anai mơthơ rơngai ayŏng adơi. Čeng kơ arăng djru, kơ arăng ƀuh mơ̆ kơ čeng, mơ̆ kơ čeng ƀu yơh ayŏng adơi, tơ mơ̆ kơ kơwưh. Yơh lĕ. Hơi ƀuh yơh mơ̆ kơ dŏ rơngai, mơ̆ kơ rơkâo kơwưh rơngai. Ƀing, tơm hrăm ar, mdah abih, mơit abih mơ̆. Ƀing ƀôn sang ta dŏ ƀơi dih anŭn, lĕ hrơi, lĕ hrơi pơta. Pơ đơ anŭn hơi arăng ngă anŭn hơi kuai wĕ, hơi čŏk wĕ, hơi gưi hrơi wĕ, kơmơi gơ̆ nik mơ̆ gơ̆ anăn kơ lăk sar anŭn ayŏng adơi, hơi čŏp ñon mă anŭn hơi gưi hrơi tơm tơlơi ñu ngă anŭn. Ơ lah. Pơ đa ñu pŏk tơm arăng gơ̆ kuai đa čŏp, ƀah ƀơ̆k hên anŭn đa. Pơ ƀơ̆k hên tơ wĕ pŏk anŭn. Dŏ kret wĕ anŭn. Mơ̆ ƀơi lĕ hrơi pơta, ta anai ta ngă. Arăng hmâo tơlơi tui, arăng hmâo tơlơi mơtlaih, arăng hmâo tơlơi mơkra. Ơi Adai thâo phat kơđi. Ta lĕ kơnơ̆ng kơ mơdiah mơthơ kơnơ̆ng ngă ta. Mơ̆ mơthơ đĭ anai, rĭm hrơi rĭm mông ih dŏ. Mơ̆ mơ̆ mơdơi ôh. Yơh lĕ. Tơ lŏn lơngit lĕ mơak, tơ Yuan rŭk dŏ abih ƀơi lŏn lai dih kah. Mơ̆ng tui ñu hrơi ñu wĭt tơ pơ anŭn kah. Mơ̆ng pă ñu hrơi ñu klĕ pơ anŭn dih. Ơ lah. Yêsu lĕ anai ayŏng adơi ƀôn sang, kâo hră hră kâo ƀu thâo, ƀôn sang A ƀu thâo, E ƀu thâo. Tơm Yêsu ñu lĕ anai, pioh hrơi prăk tơlang, anŭn kơ ñu lĕ. Mă prăk tơlang anai ñu lĕ, prăk anai lĕ prăk lĕ anai. Ƀôn sang anai ñu lĕ. Prăk sa sa ñu lĕ. Sa sa anai wĭt ƀă sa sa. Prăk ƀă khô Yuan trŭn mơ̆ng tui anai wĭt ƀơi anŭn mơ̆ tui hrơi ayŏng adơi ƀôn sang. Čeng kơ arăng mơkra brơi anŭn mơ̆ kơ čeng. Mơ̆ kơ mơ̆, mơ̆ kơ hơi lĕ, anai ñu lĕ đa lĕ kơ arăng kơ anŭn, lĕ kơ ayŏng adơi ta. Lĕ nao pơ dih či blah Yuan, či pơdjai Yuan. Hơbĭn ta pơdjai Yuan, hơbĭn ta krư̆ Yuan. Ta hmâo ta ană Jrai rơmen sang krư̆, krư̆ Yuan mơ̆ lĕ. Krư̆, ngă sang krư̆, krư̆ Yuan. Mơ̆ mă lŏn ala Yuan. Mơ̆ mă čăm biêng Yuan ta mơ̆. Anŭn yơh. Yuan kơ lĕ ta čere đoàn kết phá rối an ninh. Hơbĭn ta tŏm nao čere, ta mơ̆. Mơ̆ lah. Ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta mơnuih pô lŏn dŏ pơ anŭn lĕ. Hlơi nao prŏng ta, Yuan nao prŏng. Anŭn yơh. Đĭ tơl sang ta. Lĕ kơ ta đăm nao lĕ anai, nao lĕ anai mơ̆ brơi. Hlơi nao brơi anŭn. Yuan lĕ kơjăk eo anŭn. Yuan kơjăk eo anŭn. Pơ đaŏ lĕ anai, đaŏ lĕ anŭn, lĕ đaŏ Phi Rô, đaŏ Mi, đaŏ Prang. Ñu lĕ. Hlơi Mi, đaŏ Mi, đaŏ Prang. Pơ ta anăk Đêga, ta anăk ta čô Phi Rô. Ta mơ̆ng đưm ta mơnăn lĕ ta. Mơ̆ hĭ Yuan lĕ anŭn, anŭn anai ngă lĕ. Ƀŏk ih ƀĕ Yuan lĕ Phi Rô dơ̆ng ta. Tui hĭ Yuan yơh krao ngă tơdang ta yơh. Anŭn yơh. Pơ thun ƀai hrơi pă. Tơ arăng krao lŏn lơngit lĕ mơak. Pă ta čang nao anŭn. Lŏn pă ta čang dŏ anŭn. Yơh, yơh. Lŏn, lŏn anăk Đêga lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Anih anŏng ta lĕ mơ̆ng đưm ta ƀuh mơ̆ ƀu khĭn lĕ ôh, kiăng arăng đôč kơ ngă ƀơi kơ ta, yua anŭn lĕ. Anai ayŏng adơi ta anai dơ̆ng đa lĕ. Đa ƀă Thái đa ăt mơ̆ mơ̆. Lui lĕ kơ Yuan dơ̆ng ayŏng adơi, lĕ kơ ayŏng adơi adơi anai. Ƀôn sang anai, lĕ brơi thâo mĭn thâo hluh. Lĕ anai. Ta ngă chính trị ta pơmĭn ƀu kơ dlô dih. Ƀu dưi ngă bơngao. Ƀu dưi pơmơdah đĭ ôh, ƀu dưi phaih đĭ ôh. Anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ngă ih čang ngă hma lĕ mơ̆ lĕ ƀu hma dih, tơl kơ čan ih dŏ mă ƀu pơk ih pơmĭn mơ̆ anŭn, anai mơ̆ mơ̆ ƀu krah hma dih. Anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih kơwưh kơ ih mơ̆, kơ ih ƀuh. Kơwưh kơ ih. Ih nao ƀu hma djă kŏk, ih nao tŏ ih hŏ hăng krah hma dih kơ mơ̆ dih mơ̆ kơtar. Pla kơ thâo čat. Thâo tơgŭ đĭ. Yơh ayŏng lĕ. Čuh pui kơ čang kơ tač yơh sang. Lĕ tŏ pui lĕ. Ñu tlŏp hĭ dơ̆ng. Mă kơ thŭng lĕ gom hĭ anai ngă lĕ. Kơ thâo mơjă đĭ. Anai ta hrĕ, anai ta hrĕ. Anai ta đuaĭ. Anŭn ƀôn sang tŭk čang tŭk tơgŭ. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih lĕ. Ta hrĕ anai ta kơwưh, ta rơkâo. Ta ngă ƀu dưi ôh, arăng dưi. Ơ lah. Đe tơlơi anai ta ƀu dưi lĕ ngă kơ Yuan. Yơh pin ta pơdjai Yuan, pin ta krư̆ Yuan. Mơ̆ ôh. Samơ̆ ră Yuan lĕ geh găl lĕ. Ơ lah. Anai ta lĕ, anŭn ta lĕ Yuan dŏ mơnăn, Yuan lĕ bất hợp pháp. Yuan giết người cướp của, chính Yuan anai. Anai abih bang ƀing anăk Jrai Đêga ta. Ngă hră tŏ kâo, ñu tŏ kâo ta anai, ta tŏ kâo ñu hrup anŭn hloh tơnăn dơ̆ng, ñu lĕ bất hợp pháp Yuan, trŭn ƀơi lŏn ala ta dih. Tui ta dŏ ƀơi anai ta hrĕ anai ngă, arăng lĕ kơ ta. Ƀu hmâo hrăm ar, ƀu hmâo hrăm ar, bất hợp pháp, mơnuih tuai. Anai lĕ, ƀuh lĕ. Tơ Yuan dơ̆ng nao trŭn lŏn ala dih dăp, lŏn ala ta, mă kem tâo ta, pơdjai ta, krư̆ sa krư̆, ngă krư̆ ta. Anŭn yơh. Pơdjai ayŏng adơi ta ĕp. Bất hợp pháp anŭn soh, ta tin lĕ mơ̆ anŭn. Pơ pơdjai ta dơ̆ng, mă lŏn ala ta. Anai hră Ơi Adai ñu lĕ, hlơi pô hưp ham. Dăp drăm gơnam, hưp ham anăk tơm dra arăng. Yuan klin anai lah. Anŭn yơh. Arăng yap lah. Gơ̆ ƀing gơ̆ kơhnâo ta tĭng yap lah. Đĭ Ơi Adai tĭng yap lah. Yua ơ lĕ ta anai soh mơ̆ ư sĭt anai tĭng yap ta mơnuih soh ta mơ̆ ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing hưp ham dram gơnam, anăk mơnê arăng, dram dra arăng. Lŏn ala arăng. Anŭn arăng tơña yap. Anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi anai, djơ̆ laih, tui ruă ruê, tui đeh, ih hmư̆ laih, tui đeh ƀơi ču lĕ anŭn abih bang bruă ta ih thâo. Kâo thâo abih bang ta thâo sel Yuan sat. Yua anŭn tơlơi hmâo mơ̆ tơlơi mơak, tŏ mơ̆ hrơi anai, ayŏng adơi plơi pla khăp ing ah, arăng dŏ kơčưm, tŭ mă bruă kơ ană ƀôn sang Dega ta ră anai. Samơ̆ mơi hrŏm tưh pran jua ih, wơ̆t tơlơi kơnăp tap, wơ̆t dŏ ƀu mă bruă pơ čar djăp čar, lĕ tŭ mă bruă čar Yuan kar kaĭ mơ̆. Brơi ih thâo hmâo čang hmang, anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang hmang. Yua bruă hơget lĕ, mơi tŭ yua kơ mơi dŏ rĭm hrơi, mơi dŏ pơhiăp. Yua hmâo tơlơi dưi yơh, ta dŏ ngă. Hmâo tơlơi djơ̆ yơh, ta dŏ nao. Tơdah ƀu hmâo tơlơi dưi, ƀu hmâo dŏ djơ̆ ôh, anai mơi ƀu hmâo dŏ dŏng ƀơi rup anai ôh. Yua anŭn brơi ană abih bang ƀôn sang ta anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang hmang. Mơ̆ dua tlâo tơ̆ng anai yơh hŏ. Tơlơi yơh čar arăng lơngai anai mơ̆ hmâo tơjuă ta yơh tam phai. Anŭn yơh. Mơ̆ mơtiah. Yua kơ Yuan anai ngă kơ ta tam mơtiah. Čar Yuan, Yuan anai tơjuă ta. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn anai mông anai, čua bơni ƀôn sang khăp ing Jrai New Free kơ mơčih, tơlơi yet lĕ tui ayŏng adơi kơmơi. Mơ̆ mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah brơi kơ ană ƀôn sang, brơi ih kơjăp, anăm hur har, brơi ih hur har, anăm tŭ wăt ôh, hăng tơlơi hơdip kơ bruă pơngă čang jai hơdip lăn anai. Bơni ƀôn sang khăp ing mơ̆ mơnit mông đung dơ̆ng. Bơni ră ƀă anih tơlơi.